De txiv suav tag mas sab nws, kuv tus me nyuam nws de, de tau ib phaub tso, nws mus de tau zoo nkauj rau ib phaub. Nws, txiv suav tag mas sab, zoo ntxim qab tshaj plaws, ces peb mus de. Peb mus de txiv lws suav tuav no na. Ub, ntxim qab tiag tiag na. Ub, tej lub mas loj yeej tiag tiag li. Peb, ub, laib ntau ntau lawm, laib ntau ntau lawm. Tso no, ntxhais. De, ub, de ntau kawg kiag. Me ntxhais de cov ntawm koj. Kuv tus tub tias kom peb mus de tom no no na. Tom no ntau, ub, tom no ntau tiag tiag yom. Nqa lub tais phaub de soj na. Ub, me ntxhais koj de txiv suav los? Ub, tso tso, muab lub tais coj mus cug, neb txhob tsuj cov, cov no yog cov txuj lom, cov no cov zaub txhwb ntxim qab tiag tiag cov no na. Cov no zaub txhwb qaib qab tas tas li. Qab tas sab nrho, tsis qab ntxiag xwb. Cov txiv lws suav tsis qab tiag tiag. De zoo na. De txiv lws suav tuav no, los pem toj siab no. Ntxim qab tshaj plaws, cov no mas yog khoom tha ma sab. Peb tuav kom hmo no peb tuav kom ntau tshaj plaws. Ub, pais de cov loj loj no. Tsuj kiag qhov no. Nqa los tom no, ntau lawm. Tso qhov no, txhob muab tso mus tso los li koj mas. Ib pliag mas txiav tas. Tej lub mas loj tsis loj. Nqa ze. Ub, qab ntxim qab tshaj plaws. Cov no cov tsis rau chiv li lawm, ua lub nkuaj nyuj nyob. Kuv tus me nyuam ntxhais nws mus de txiv lws suav tuav noj no lawm. Ub, ntawm nws mas ntau tas siab, liab vog xwb. Nqa mus rau ntawm me. Kuv tus me nyuam ntxhais. Me ntxhais, tso tso, laib ntau ntau lawm los. Txhob tsuj mas, nws tsuj ces tawg tas mas. Los kiag tom no. Nqa cov ntawm kuv tus me ntxhais tso. Los. Pem no. Los lauj, tuav kom tag nrho cov qau, de txuj lom ntxiv thiab. De cov zaub txhwb no, cov zaub txhwb no ntxiv thiab. Me aub laib os. Ib lub no nkauj ko. Cov no cov pas tas uas peb de de na, tsev peeb nua no ces peb qe muab qe coj los rau. Ub, ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg, cov zaub mov nram nroog piv tsis tau li. Npaj no ces yuav mus tsoo qe los rau. Ntaus qe, thaum yaj yaj tag ces maj muab qe yaj rau na. Ub, qab tshaj plaws. Qab tiag tiag. Ub, tsis yooj yim. Qab tshaj plaws cov phooj ywg. Muaj taum paj xyaw thiab mas tshaj plaws. Qab tiag tiag.